Xefe Estadu Maiór Jenerál Portugal hasoru malu ho Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha sábadu fim de semana ne'e. Liuhusi hasoru malu entre xefe na'in-rua, Portugal ho Timor-Leste ne'e, bele hametin liután relasaun bilaterál. Ao mesmo tempo, hakarak partisipa iha serimónia aniversáriu loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ba dala 24, ne'ebé realiza iha loron 2 fulan Fevereiru ne'e. Ne'e kona-ba kooperasaun téknika militár ne'e, ita fó benvindu nian, tanba agradese nian, tanba ita konvite mai para nia asiste ita-nia serimónia be aban, 24 anos de transformasaun nian ne'e. Ne'ebé sira mai, ne'e ko'alia kona-ba kontinuasaun de projetu sira ne'ebé kooperasaun entre Forsa Armada Timor-Leste ho F-FDTL ne'e. I nia ohin informa liuliu kona-ba ita-nia instrumentu ida ne'ebé ba ezersísiu iha operasoens espesiais ne'e lamego, maka nia hetan hanesan hatete mós halai, no, sira mak monu be atake kardíaku, ne'e, be monu be, hanesan be lori ba ospitál, mas nia ohin di'ak katak nia situasaun di'ak hela. Ha'u sei ha'u informa, ha'u simu informasaun, ohin mós ha'u simu sitret, mas nia tratamentu hela, be, dia fatin be di'ak, be seguru. Ohin ha'u aproveita, fó instrusaun ba sira para sira fó hanesan, fó ba nia komandante, i informa tiha ba nia família. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.